El círculo de las cosechas. The crop circles. La noche era oscura y silenciosa en el campo. The night was dark and silent in the field. De repente, un sonido extraño perturbó la calma. Suddenly, a strange sound disturbed the calm. Una luz intensa iluminó el cielo y, en un instante, todo cambió. A bright light illuminated the sky, and in an instant, everything changed. Al amanecer, el granjero encontró algo inexplicable en su campo de trigo. At dawn, the farmer found something inexplicable in his wheat field. Círculos perfectos, intrincadamente diseñados, habían aparecido de la nada. Perfect circles, intricately designed, had appeared out of nowhere. ¿Qué había sucedido? What had happened? Para entender este misterio, debemos retroceder en el tiempo. To understand this mystery, we need to go back in time. Hace unas semanas, todo comenzó como un día normal para John, un granjero que había trabajado la tierra durante toda su vida. A few weeks ago, it all started as a normal day for John, a farmer who had worked the land all his life. Era un hombre sencillo, dedicado a su familia y a su granja. He was a simple man, dedicated to his family and his farm. Aquella mañana, John salió al campo como lo hacía todos los días. That morning, John went out to the field as he did every day. El sol brillaba, los pájaros cantaban, y el viento acariciaba suavemente las espigas de trigo. The sun was shining, the birds were singing, and the wind gently caressed the wheat stalks. Pero algo inusual llamó su atención. But something unusual caught his attention. En el horizonte, vio un destello de luz que no podía explicar. On the horizon, he saw a flash of light. He couldn't explain. Era demasiado temprano para que fuera el sol reflejándose en algo. It was too early for it to be the sun reflecting off something. Intrigado, John decidió investigar más tarde, después de terminar sus tareas. Intrigued, John decided to investigate later, after finishing his chores. A medida que avanzaba el día, aquel destello seguía en su mente. As the day went on, that flash stayed in his mind. Finalmente, cuando el sol comenzó a ponerse, John tomó su linterna y se dirigió hacia el lugar donde había visto la luz. Finally, as the sun began to set, John took his flashlight and headed to the spot where he had seen the light. El campo estaba tranquilo. Solo el crujido de sus botas rompía el silencio. The field was quiet. Only the crunch of his boots broke the silence. Al llegar, no encontró nada fuera de lo común. When he arrived, he found nothing out of the ordinary. Sin embargo, la sensación de que algo extraño estaba sucediendo no lo abandonaba. However, the feeling that something strange was happening didn't leave him. Esa noche, John se fue a la cama con una inquietud que no podía explicar. That night, John went to bed with an unease he couldn't explain. Los días pasaron sin incidentes, pero cada noche, el destello de luz regresaba. Days passed without incident, but every night, the flash of light returned. Siempre en el mismo lugar, siempre a la misma hora. Always in the same place, always at the same time. John decidió no decirle a nadie, pensando que tal vez era solo su imaginación. John decided not to tell anyone, thinking that maybe it was just his imagination. Pero no era el único que lo veía. But he wasn't the only one seeing it. Otros granjeros de la zona también habían notado las luces, pero como John, no dijeron nada. Other farmers in the area had also noticed the lights, but like John, they said nothing. Hasta que una mañana los círculos aparecieron. Until one morning, the circles appeared. La noticia se extendió como el fuego. The news spread like wildfire. Periodistas, científicos y curiosos comenzaron a llegar a la pequeña granja de John. Journalists, scientists, and curious onlookers began arriving at John's small farm. Todos querían ver los círculos. Todos querían una explicación. Everyone wanted to see the circles.
Everyone wanted an explanation. Algunos decían que era obra de extraterrestres. Some said it was the work of extraterrestrials. Otros creían que era un fraude, una broma elaborada. Others believed it was a hoax, an elaborate prank. Los científicos estaban divididos. Scientists were divided. Algunos argumentaban que los círculos eran demasiado perfectos para ser hechos por el hombre. Some argued that the circles were too perfect to be made by man. Otros decían que era posible, pero requeriría un esfuerzo monumental. Others said it was possible, but it would require a monumental effort. John no sabía qué pensar. John didn't know what to think. Lo único que sabía era que esos círculos habían aparecido de la noche a la mañana, sin dejar rastro de cómo llegaron allí. The only thing he knew was that those circles had appeared overnight, leaving no trace of how they got there. Mientras el mundo debatía sobre el origen de los círculos, John comenzó a tener sueños extraños. While the world debated the origin of the circles, John began having strange dreams. Soñaba con luces brillantes, sonidos extraños y figuras que no podía reconocer. He dreamed of bright lights, strange sounds, and figures he couldn't recognize. Eran sueños tan vívidos que, al despertar, no sabía si eran reales o no. They were dreams so vivid that when he woke up, he didn't know if they were real or not. Los días se convirtieron en semanas, y los círculos seguían ahí, atrayendo a más y más gente. Days turned into weeks, and the circles remained, attracting more and more people. El misterio creció, y con él la angustia de John. The mystery grew, and with it, John's anxiety. Un día, un hombre extraño llegó a la granja. One day, a strange man arrived at the farm. Era alto, con una mirada intensa y un aire de autoridad. He was tall, with an intense gaze and an air of authority. Se presentó como un científico del gobierno, especializado en fenómenos inexplicables. He introduced himself as a government scientist, specializing in unexplained phenomena. Le pidió a John que le contara todo lo que sabía sobre los círculos. He asked John to tell him everything he knew about the circles. John, cansado y confuso, decidió confiar en él. John, tired and confused, decided to trust him. Le habló de las luces, de los sueños, y de la sensación de que algo estaba observando. He told him about the lights, the dreams, and the feeling that something was watching. El científico escuchó con atención, sin interrumpir. The scientist listened carefully, without interrupting. Cuando John terminó, el hombre le dijo algo que nunca olvidaría. When John finished, the man told him something he would never forget. Lo que estás experimentando no es único, John. Esto ha sucedido antes, en otras partes del mundo. What you're experiencing isn't unique, John. This has happened before, in other parts of the world. El científico le mostró documentos, fotos de círculos similares en campos de diferentes países. The scientist showed him documents, photos of similar circles in fields in different countries. Algunos creen que es una forma de comunicación. Some believe it's a form of communication. ¿Comunicación con quién?, preguntó John, desconcertado. Communication with whom? John asked, bewildered. El hombre hizo una pausa antes de responder. The man paused before answering. No estamos seguros. Podría ser algo que no entendemos, algo más allá de nuestra comprensión. We're not sure. It could be something we don't understand, something beyond our comprehension. Esa noche, John no pudo dormir. That night, John couldn't sleep. Las palabras del científico resonaban en su mente. The scientist's words echoed in his mind. ¿Qué significaban esos círculos? ¿Qué querían decir? What did those circles mean? What were they trying to say? Los días siguientes fueron un torbellino de emociones. The following days were a whirlwind of emotions. John se sentía atrapado en un misterio que no podía resolver. John felt trapped in a mystery he couldn't solve. Finalmente,
Decidió hacer algo que nunca había hecho antes. Finally, he decided to do something he had never done before. Volvió al campo de noche, cuando todos dormían, y se sentó en medio de los círculos. He went back to the field at night, when everyone was asleep, and sat in the middle of the circles. Allí, bajo el cielo estrellado, comenzó a hablar. There, under the starry sky, he began to speak. Habló con el campo, con el cielo, con quien quiera que estuviera escuchando. He spoke to the field, to the sky, to whoever might be listening. Les pidió que le explicaran qué significaban esos círculos, qué querían de él. He asked them to explain what those circles meant, what they wanted from him. Al principio, no pasó nada. At first, nothing happened. Pero luego, una brisa suave comenzó a soplar, y con ella, un murmullo que parecía venir de todas partes. But then, a soft breeze began to blow, and with it, a murmur that seemed to come from everywhere. John cerró los ojos, concentrándose en el sonido. John closed his eyes, focusing on the sound. Era como si el viento le hablara, como si le susurrara secretos que no podía comprender. It was as if the wind was speaking to him, whispering secrets he couldn't understand. Y entonces lo vio. And then he saw it. Una figura, hecha de luz, apareció ante él. A figure made of light appeared before him. No tenía forma definida, pero John sintió que estaba viva, que era consciente. It had no defined shape, but John felt it was alive, that it was aware. La figura no habló, pero en su mente, John escuchó una voz. The figure didn't speak, but in his mind, John heard a voice. No temas, estamos aquí para aprender, no para dañar. Do not fear, we are here to learn, not to harm. John no supo cuánto tiempo pasó allí, hablando con esa figura de luz. John didn't know how much time he spent there, talking to that figure of light. Cuando finalmente desapareció, los primeros rayos de sol comenzaban a iluminar el horizonte. When it finally disappeared, the first rays of sunlight were beginning to illuminate the horizon. John se levantó, sintiéndose más ligero, como si un peso enorme hubiera sido levantado de sus hombros. John stood up, feeling lighter, as if a huge weight had been lifted from his shoulders. Los círculos seguían allí, pero ya no le asustaban. The circles were still there, but they no longer frightened him. Sabía que el misterio no estaba resuelto, pero también sabía que no tenía que temerlo. He knew the mystery wasn't solved, but he also knew he didn't have to fear it. Al regresar a su casa, encontró a su esposa esperándolo en la puerta. When he returned home, he found his wife waiting for him at the door. ¿Dónde has estado? Le preguntó preocupada. Where have you been? She asked, concerned. John la miró, sonriendo por primera vez en semanas. John looked at her, smiling for the first time in weeks. He estado hablando con la luz, respondió sin más explicación. I've been talking to the light, he replied without further explanation. Ella no entendió, pero no preguntó más. She didn't understand, but she didn't ask any more questions. Sabía que algo había cambiado en su marido, y eso era suficiente. She knew something had changed in her husband, and that was enough. Los círculos desaparecieron al cabo de unos días, como si nunca hubieran estado allí. The circles disappeared after a few days, as if they had never been there. El campo volvió a la normalidad, y la vida continuó. The field returned to normal, and life went on. Pero John nunca olvidó lo que había visto, lo que había sentido. But John never forgot what he had seen, what he had felt. El misterio de los círculos de las cosechas se convirtió en parte de él, en una historia que contaría una y otra vez. The mystery of the crop circles became a part of him, a story he would tell over and over again.
Y aunque nunca pudo explicarlo por completo, sabía que no estaba solo en el universo. And although he could never fully explain it, he knew he was not alone in the universe. Quizás, pensaba John, hay cosas que simplemente no estamos destinados a entender. Perhaps, John thought, there are things we are simply not meant to understand. Pero eso no significa que no debamos intentarlo. But that doesn't mean we shouldn't try. Así, cada noche, antes de dormir, John miraba al cielo y se preguntaba qué más había ahí fuera, esperando ser descubierto. So, every night before bed, John looked up at the sky and wondered what else was out there, waiting to be discovered.